Chwng tini o Maharaja Bir Bikram ni air cargo tunnel o phaijak. Tamni hwnkhe norok sai mankha na je thanai 9 tarik December o chini Michael Chakma tei Angel Chakma borok je Dehradun ni gunda rok bai degar surjakmani, 9 tarik o degar surjakmani, 9 tarik ni pore bo ICU o tongkha, ICU o tongwi miya 26 of December miya bini lama chokha, lama chogwi tini bini dead body phai tongo, chwng bini dead body no naisingwi tongo twlangnani bagwi. Hwnkhe naidi je gothona wngmani abo belai khe hamliya. Borok gothona hwnkhe mohai wngkha. Borok bini Michael bai Angel dogano manwi paina thangmani hor digi o. Hwnkhe manwi paiya khe borok nogo kiphil tongo, mane borok tongma jaga kiphil tongma jora o je Dehradun ni ah jagani gunda rok bokno chini mane North East ni borok no nugwi borok Chinese hwnkha, momo hwnkha, chingki hwnkha. Hwnkhe buma bupha twi amo hai rok kwbangma comments khaikha. Hwnkhe borok bike ni ongkhorwi saka amo hai rok ta hindi hinwi. Hwnkhe ongkhor sama logi logi no puila sa hwnkhe Angel khai bike chaloknai. Hwnkhe Michael khe ukulok achukjak. Hwnkhe Michael bike ni ongkhorwi norok tamo khe amo hai hindi, tamo abo twi ta hindi. Chwngbo as a Indian no bwle, chwngbo North East ni phano, chwngbo Indian no hinwi bo saka. Sama logi logi no ah jaga je bunai rok borok o je tamhinai abo mathi hai o je kuphur kuphur kotor kotor kwrwi da, kora da hin tam bai, abai mang, mane bokhorok ni ukulogo bukha. Bono buma nungma logi logi no Angel ongkhorwi hai mana khaina thang thani hinkhe Angel no teibo borok bukha hai se. Emon khe bukha non stop buwi. Erpore khe bono ukulok twi degar waini surkha. Amo hai obostha. Hinkhe abo khaimani yagulo hinkhe ah jaga public rok saimana koi hospital o twngo khaikha, admit khaikha, admit khaimani yagulo treatment cholite cholite eko 9 tarik o je gothona wngmani, miya 26 tarik, 26 tarik o bini langma chokha. Hinkhe belai khe chaya naidi, chini North East ni borok bo chwngbo Indian no hai se. Chwngbo chini nationality chwng Indian no. Hinkhe chwng North East ni borok le chwng tei bo jaga chini lekha pora khaisinai. Kun jaga phano se Delhi o chini safe kwrwi, tak Dehradun o safe kwrwi, Mumbai o safe kwrwi. Mane kun jaga phano se chini North East ni bagwi safe kwrwi khe amo hai obostha wng tongkha. So abo belai khe chaya. Moni bagwi chwng jotono khorang tisana dorkar. Sudu mo, sudu Tripura ya, North East ni joto borok rok khorang tisana dorkar. Tamo bagwi hinkhe borok particularly chini North East no target khaino amo hai khe North East ni borok rok bukung bara Chinese no solo. Abo hai comments khai tongo. Jekmani belai khe chaya, chwng mo bo khnakha. Dehradun ni police rok bongni FIR no accept khainani naiya. Bubagra samani bisingtwi, bubagra pressurize khaimani bisingtwi, ah jagani police rok erpore FIR accept khaikha. Amo hai rok bo nukha. Hwnkhe chwng chini Tripura ni hoite bo chwng pressurize khainai, chwng tini moni pore chwng chini SP rok bai malainai. Malaiwi chini Tripura ni hoite bahai khe Dehradun no pressurize khaiman. Jehetu je chini thwinai je Angel Debbarma, bo chini Tripura ni, Angel Chakma. Angel Chakma, sorry, Angel Chakma, chwng abo try khainai. Kintu je wngmani belai hamliya, bini bagwi chwng belai khe khachango, chwng bini family no logi tongnai, bini dead body twlangwi, tabuk chwng bini nogo thangnai, chwng naising tongo, flight delay wngmani bagwi sokphaiyakho, sokphaimani yagulo chwng thangwi twlangwi thangnai. Bo khe aro bo bahai samung rok khai tongmani? Bo ah jaga o Dehradun ni MBA bini last semester ni je final exam tongmani, abo tongmani bo next month o buphuru abo tongmani, abo kheno bini MBA complete khaina tongmani, kintu unfortunate tamno ba bo tabuk to mo swngcharo se yakai thangkha, belai khe chaliya, amo hai rok wngmani belai khe chaya abo hai ta.